Yua kơ anŭn yơh Khua Yang či pha brơi ƀing gih sa gru kơnăl. Anai nê sa kơdra mơ̆n či pơkian tơkeng rai sa čô ană rơkơi, laih anŭn pơanăn ñu jing Emanuel. Anŭn yơh ta ƀuh amăng anai jing sa tơlơi yôm phăn, kơ tơlơi kơ tơkeng Khua Yang Yêsu ñu phara hloh kơ abih bang tơlơi tơkeng kơ ană mơnuih amăng lŏn tơnah anai. Ñu hmâo tơlơi laĭ ñu hlâo, ñu tơlơi laĭ ñu hlâo anŭn yơh, kiăng abih bang ƀing ană Israel, kiăng tơlơi kơnăl kơ ană Israel, kiăng kơ thâo krăn hiư̆m pă tơlơi tơkeng Khua Yang Yêsu. Anŭn tŏ tui jing ta či hmư̆ tơlơi adoh, tơlơi Ing jang truh kơ H'Mari, laih anŭn laĭ: Kơkuh kơ ih, ơ pô Ơi Adai pap, Khua Yang dŏ hrŏm hơbĭt hăng ih. Hmư̆ tơlơi pơhiăp anŭn H'Mari rŭng răng biă mă, laih anŭn pơmĭn amăng pran jua ñu: Hơget tơlơi anŭn kơkuh anŭn jing? Ling jang laĭ kơ ñu: Ơ H'Mari, anăm huĭ ôh, yua kơ ih hmâo laih tơlơi pap ƀơi anăp Ơi Adai. Anai nê, ih či pi kian laih anŭn tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi, ih či pơanăn ñu Yêsu. Ñu jing prŏng laih anŭn arăng či iâu ñu Ană Pô Glông Hloh. Laih anŭn Khua Yang Ơi Adai či brơi kơ ñu grê pơtao ơi ñu Dawid. Ñu či wai lăng kơnung djuai Yakôb nanao hlŏng lar. Laih anŭn dêh čar pơtao ñu ƀu či thâo đŭt ôh. Anai, bơni kơ ih. Tui anŭn ƀing ta pơplih mơ̆ng tơlơi đŏk anai rai, đŏk jơlan răk ƀing ta či hmư̆ tơlơi adoh dơ̆ng, ta kâo kơ abih bang. Ling jang hiam laĭ glaĭ kơ H'Mari, Yang Bơngăt Hiam či mŭt ƀơi pran jua ih. Laih anŭn tơlơi mơyang Khua Yang hăng ngŏ adih abih či gom ih hăng tơŭ ñu pô. Yua kơ tơlơi anŭn ih dưi tơkeng kơ ană hiam klă anŭn, laih anŭn arăng či iâu ñu Ană Ơi Adai. Amai ih, Êlisabet, arăng hmâo iâu ñu đah mơi blâo. Ñu tha laih samơ̆ ñu pi kian 6 blan, laih kơ sa čô ană đah rơkơi, yua kơ ƀu hmâo ha sa mơta bruă ôh Ơi Adai ƀu dưi ngă. H'Mari laĭ glaĭ: Kâo jing ding kơna Khua Yang, brơi kơ ñu ngă kơ kâo tui hăng tơlơi ih hmâo laĭ laih. Laih anŭn ling jang hiam đuaĭ tui ñu. Bơni. Bơni. Anŭn ƀing ta mơ̆ laih amăng tơlơi răk anŭn yơh. Tơdang ta ƀuh mơ̆ng anai kar H'Mari ñu ƀuh tơlơi hiam klă biă mă, yua dah ñu laĭ hiư̆m pă tơlơi anŭn tui jing, yua dah ñu ƀu hmâo, ka ƀuh tơm hăng rơkơi ôh. Samơ̆ ƀu hmâo sa mơta ôh bruă Ơi Adai pơtui ngă ñu laĭ, abih bang bruă Ơi Adai tui ngă truh, kơna ling jang laĭ kơ ñu. Anŭn ta tui dơ̆ng ƀing ta či hmư̆ tơlơi adoh dơ̆ng mrô 28, kâo dŏ Anŭn laĭ čar kơ Ơi Adai, laĭ čar kơ pôl mơ̆n, snăn ta tui. Anŭn Y-Yôsep ñu jing sa čô êkei kpă ênô. Tơdah ñu hmư̆ kơ H'Mari či tian ñu bŏ hăng tơlơi rŭng răng. Snăn ñu hmâo tơlơi mĭn čang lui hĭ H'Mari hăng tơlơi hơgăm. Amâo čang hmâo tơlơi hêñ kơ arăng ôh. Mơ̆ng anŭn tăm ding buăl jăk Khua Yang ƀiădah kơ ñu hlăm tơlơi ƀai anŭn laĭ: Anŭn kâo kah čô đĭ răk Mathiơ, kơčrâo 1 lăn 20, 22, tui ayŏng adơi tơm ƀing. Ta kông mơ̆n, prăp pre mrâo 33. Samơ̆ tơdang ñu pơmĭn tơlơi anŭn, hmâo ling jang hiam Ơi Adai pơrơđah kơ ñu amăng tơlơi rơpơi. Laih anŭn laĭ kơ ñu tui anai: Ơ Yôsep, ană Dawid, anăm huĭ ôh djă ba glaĭ H'Mari pơ sang jing bơnai ih, yua kơ ană ñu dŏ či kian anŭn tơbiă rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Ñu či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi. Ƀing gih či pơanăn ñu Yêsu, yua kơ ñu či pơklaih ană plei pla mơ̆ng tơlơi soh gơñu. Abih bang tơlơi anŭn truh čang kơ kjăp hơdôm tơlơi Ơi Adai hmâo laĭ mơ̆ng pô laĭ lui hlâo tui anai. Tơlơi anŭn či kjăp. Anŭn ƀing ta či hmư̆ dơ̆ng tơlơi adoh dơ̆ng, tơlơi kâo pơpŭ adoh mrâo 33. Anŭn mơ̆ng bơni kơ ƀing pô tŏ. Anŭn ta tui hră dơ̆ng, hlăm ênuk anŭn mơ̆, hmâo phung găt biăp hlăm krĭng anŭn, dŏ kơ phung biăp diñu hlăm hma djai mlam. Hmâo sa čô ding buăl jăk Khua Yang bi êdah kơ diñu, anŭn kâo kơ sa čô đĭ răk, hlăm hră Luk kơdrêč 2 lăn 9 truh 14. Ayŏng adơi mơ̆ng Kurin mơ̆. Luk kơdrêč 2 lăn 9 truh 14. Lĕ prăp pre, tơlơi truh mơ̆ng 35. Hlăm rơnŭk anŭn mơ̆, hmâo phung găt biăp hlăm krĭng anŭn, dŏ răng kriê biăp ñu hlăm hma djai mlam. Hmâo sa čô ding buăl jăk Khua Yang bi êdah kơ ñu. Sĭt kâo kơ pôl mơ̆n, ƀing ih mơ̆n. Giŏng kơ ƀing ling jang hiam đuaĭ glaĭ pơ adai adih, ƀing wai triu laĭ kơ tơdruă gơñu: Nao bĕ ƀing ta pơ plơi Betlehem kiăng lăng tơlơi truh Khua Yang laĭ kơ ƀing ta. Gơñu nao čĕč mơtam kiăng truh pơ plơi, laih anŭn gơñu ƀuh H'Mari hăng Yôsep. Anŭn ană nge đih ƀơi atông arăng pioh rơ̆k čem rơmô. Tơdah ƀing gơñu ƀuh laih ană anŭn, gơñu ră glaĭ hơdôm tơlơi ling jang hiam laĭ kơ ană anŭn. Hơdôm ƀing mơnuih dŏ hmư̆ ƀing wai triu ră ruai kơ tơlơi anŭn jing hling hlang mơtam yơh. Samơ̆ H'Mari djă pioh hơdôm tơlơi anŭn, laih anŭn pơmĭn pioh amăng pran jua gơñu. Laih anŭn ƀing wai triu glaĭ hĭ, gơñu ră ruai tơlơi ang yang Ơi Adai hăng bơni hơơč kơ Ơi Adai, yua kơ abih tơlơi gơñu hmư̆ hăng ƀuh jing kơjăp djơ̆ kar hăng tơlơi ƀing ling jang hiam hmâo laĭ brơi kơ gơñu hlâo. Anŭn rơkâo kơ pul adoh dơ̆ng, adoh mrô. Anŭn ta tui, hlăm rơnŭk anŭn mơ̆ hmâo phung kơnâo mơ̆ng čar gah ngŏ. Tui pơtŭ diñu kơsem, nao truh ti ƀuôn Yêrusalem, laih anŭn diñu nao êmuh kơ pơtao Hêrôd. Ti anŏ pơtao Yuđa mrâo kơkiêng? Anŭn drơi čang hmư̆ sa čô đĭ răk, Mathiơ kơdrêč 2 lăn 1 truh pơ 6, kâo kơ yang tui mơ̆ng rơlê. Bơni Adai. Hlak Mari tơkeng kơ Yêsu pơ Betlehem, pơ čar Yuđa, rơnŭk pơtao Hêrôd ngă khua, hmâo ƀing hmâo dŏ sem lăng tŭ mơ̆ng čar gah ngŏ rai pơ kơ Yêrusalem. Gơñu tơña, pơ pă arăng tơkeng kơ pơtao Yuđa? Yua kơ gơñu ƀuh laih tŭ ñu gah ngŏ laih anŭn gơmơi rai kiăng kơkuh kơ ñu. Tơdah pơtao Hêrôd hmư̆ tơlơi anŭn, gơñu rŭng răng laih anŭn abih ană plei Yêrusalem rŭng răng hrŏm hơbĭt ñu mơ̆n. Ñu iâu ƀing khua ngă yang prŏng hăng khua nai pơtô mơ̆ng ană plei pla. Ñu tơña kơ ñu, pơ pă anih arăng tơkeng kơ Khua Yang Yêsu Krist? Gơñu laĭ glaĭ, pơ Betlehem, amăng čar Yuđa. Yua kơ pô laĭ lui hlâo čih laĭ, ơ Betlehem, amăng čar Yuđa, sĭt biă mă ih ƀu jing anet hloh ôh kơ ƀing plei prŏng amăng čar Yuđa. Yua kơ mơ̆ng ih či tơbiă rai sa čô tha prŏng, pô anŭn či wai lăng ană Israel pơ plei pla kâo. Bơni kơ ih. Anŭn rơkâo kơ pul ih truh dơ̆ng, truh mrâo 27. Jing mrâo 26 anai mơ̆, jing mrâo 27. Tal phung tuč, laih anŭn drơi srăng hmư̆ tơlơi klah čun. Phung kơhnâo kơbiă mơ̆ng sang pơtao Hêrôd, gơñu kiaŏ tui mơtŭ truh kơ anŏ arăng đih hơđeh điêt. Laih anŭn gơñu mŭt ƀuh hơđeh điêt, gơñu kơkuh hăng yơr mơnơ̆ng yôm. Snăn drơi kiăng hmư̆ mơ̆ hơčô đĭ răk Mathiơ kơdrêč 2 lăm 10 truh 12, kâo gah čô mơ̆ng ayŏng adơi tui lĕ. Gơñu ƀuh pơtŭ gơñu, anŭn gơñu hơ̆k kơdŏk, laih anŭn gơñu ƀuh ană hăng H'Mari amĭ ñu, gơñu ƀuăn kơkuh, tơlơi kơkuh gơñu pŏk gơnam yom gơñu. Laih anŭn pơyơr mah, ƀâo hiam, tơm ñu ta sơkŭ ta hăng kơtăk, ƀâo hiam hăng biă mă kơ ñu amăng tơlơi rơpơi Ơi Adai pơđar gơñu anăm glaĭ laih thâo kơ Hêrôd ôh. Laih anŭn gơñu glaĭ pơ čar gơñu pô jơlan mơ̆n. Pap ñe bơni tơ kâo, ñu tao, ñu kăn tah đĭ, pap ñe, ha. Bơni kâo. Bơni Ơi Adai, bơni kơ ih mơ̆, bơni kơ ih mơ̆. Anŭn ta či hmư̆ tơlơi čô kơna tuč mrô 25. Blung hlâo rơkâo kơ nai čơđai, ñu pia ƀing čơđai pơ anih ngui ñu. Hlâo kơ ta či hmư̆ tơlơi klah čun mơ̆ng pô pơtô, anŭn ƀing ta pĕt ta kơ iâu laĭ. Ơ Ơi Adai Khua Yang, kâo bơni hơơč Ih, Pơtao kơ abih bang pơtao, Khua kơ abih bang khua. Ih pô bŏ hăng tơlơi khăp, tơlơi pap, ơ Khua Yang. Tơl Ih pô trŭn laih Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist trŭn laih lŏn tơnah anai. Kơ yua anŭn hrơi anai, ơ Khua Yang, gơmơi hơ̆k mơak biă mă. Gơmơi hmâo hmư̆ pôl dŏ anŭn, ră pơhiăp Ih, ră ruai abih tơlơi Ih pô trŭn laih lŏn tơnah anai Ih tơkeng rai, ơ Khua Yang. Tui anŭn kâo pô blung hlâo lăng abih bang ƀing gơmơi ăt kar kaĭ. Rơkâo kơ Ih pô trŭn dŏ hrŏm ƀing gơmơi amăng hrơi anai, kiăng ƀing hmâo tơlơi rơnŭk rơnua lăng tơlơi hơ̆k mơak. Anai hlâo gơmơi jing hmư̆ tơlơi klah čun mơ̆ng pô pơtô, anai ră ruai glaĭ kơ abih bang tơlơi Ih hmâo tơkeng laih lŏn tơnah anai. Blung hlâo Ih pô pha brơi kơ ñu tơlơi rơgơi, tơlơi thâo mơ̆ng Ih pô. Laih wơ̆t kơ abih bang ƀing gơmơi ăt kar kaĭ, ơ Khua Yang. Tui anŭn anai kâo pơyơr tơlơi bơni hơơč, čum pơphan kơ Ih, kiăng kâo bơni Ih laĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ Amen. Ƀing čơđai anŭn, anŭn pơpă anih čơđai ih pơyơr. Ñu blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, laih anŭn kơ kơkuh abih bang, kơ amăng ană čô Ơi Adai, laih ayŏng met wa, laih anŭn ană mơ̆n. Yơh, amăng hrơi anai jing sa tơlơi hơ̆k mơak, kơ tŏng krah, kơ amăng sang Ơi Adai ta, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng sang Ơi Adai ta ôh, laih tar ƀar lŏn tơnah hmâo tơlơi hơ̆k mơak, hrơi anai jing hrơi yôm pơphan, tơlơi ư ang, tơlơi khăp pap Ơi Adai, brơi Ană Ñu trŭn rai amăng lŏn tơnah anai, kiăng pơklaih kơ abih bang ană mơnuih lĕ amăng tơlơi soh laih kơ Ñu. Ƀing ta hiư̆m pă mơak mơ̆n amăng hrơi anai? Tơdah ƀing ta mơak, rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng mă kian bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ Ơi Adai. Ƀing ta mă kian ia huă ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Oh, you wanna go there? Still want me to record? Yeah, you can. You want water, you can drink water. Ƀơi yơh ta bơni kơ Ơi Adai, tơlơi khăp pap Ơi Adai hmâo djru wai lăng rĭm čô ƀing ta, kar dui găn gao amăng sa thŭn. Tăp năng ƀing adơi ayŏng ta mơ̆ng Salot, tăp năng adơi ayŏng ƀing ta mơ̆ng Ralai, amăng sa thŭn ta ƀu dưi ƀuh nao rai, yua kơ ta mă bruă anih phara phara laih anŭn tơlơi ƀing ta taih nao rai. Tui yơh amăng hrơi anai jing hrơi Ơi Adai tŭm ƀuh kơ tŏng krah sang Ơi Adai lŏm kơ Krist ƀing ta dưi ƀuh ƀô̆ ta hrŏm hơbĭt amăng hrơi anai. Laih bơni ngă ñu ta bơni kơ Ơi Adai tui hăng kâo laĭ laih kơ ƀing ta. Ƀing ta mă kian laĭ bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ Ơi Adai anŭn jing bruă Ơi Adai brơi Ană Ñu Yêsu trŭn amăng lŏn tơnah anai, kiăng song pơklaih abih bang ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh. Anŭn jing phŭn tơlơi yôm kơ ƀing ta amăng hrơi anai. Tơlơi hơ̆k mơak ƀing ta ƀu thâo laĭ ôh. Wơ̆t tơdah ta hmâo dram gơnam dơ̆ ƀă, tơdah ta ƀu hmâo ôh Ơi Adai, ta ƀu hmâo ôh kơ Khua Yang Yêsu, ƀing ta ƀu dưi song mă ôh tơlơi hơdip ƀing ta amăng sa hrơi adai. Tui yơh tơlơi hơ̆k mơak ƀing ta hrơi anai jing ta tŭ mă tơlơi bơni Ơi Adai brơi kơ ƀing ta jing Ană Ñu Khua Yang Yêsu. Tui anŭn ta kiăng pơmĭn hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ta lăng amăng hră Mathiơ črăn 1. Tơdah ƀing ta hmâo hră, ta mă hră Mathiơ črăn 1. Ta pŏk hră Mathiơ črăn 1, ta lăng mơ̆ng jơlan 18 truh kơ 25. Kâo laĭ glaĭ dơ̆ng hơwơ̆t ƀing ta pŏk hră Mathiơ črăn 1, ta lăng mơ̆ng jơlan 18 truh kơ 25. Anai jing tơlơi ră ruai kơ tơkeng kơ Khua Yang Yêsu. Tui anŭn ta thâo klă tah. Tơlơi tơkeng kơ ană mơnuih ñu phara hăng tơlơi tơkeng kơ Khua Yang Yêsu. Tui anŭn tơlơi tơkeng kơ Khua Yang Yêsu arăng ră ruai tui anai. H'Mari jing amĭ kơ Khua Yang Yêsu. Tui anŭn ta thâo klă tah ñu jing sa čô mơnuih Ơi Adai ruah. H'Mari anŭn. Ƀu djơ̆ lĕ mơnuih đôč đač ôh, Ơi Adai ruah ñu sa čô mơnuih hơdip hiam. Tong ten ƀơi anăp Ơi Adai, amăng tơlơi hơdip ñu ƀu hmâo sa mơta tơlơi ƀuah ôh. Tơlơi gir run, tơlơi đaŏ ñu tong ten mă Ơi Adai ruah H'Mari anŭn. Tui anŭn, tơdah ta hmư̆ laih tơlơi arăng, tơlơi anŭn dôm ƀing kơ đĭ anŭn răk amăng jơlan phŭn tơlơi. Jing kơ bruă tơlơi mơyang Ơi Adai, ñu dŏ bĭt hăng Mari, ñu ră thâo kơ hlâo kơ tơlơi tơkeng kơ Khua Yang Yêsu, ñu phara tơlơi tơkeng kơ ană mơnuih. Tui anŭn amăng hră Mathiơ, črăn 1, jơlan 18 truh kơ 25 ñu ră ruai tui anai. Tơlơi arăng ră ruai tơkeng Khua Yêsu lĕ, H'Mari ñu phrâo djă kông hăng Yôsep. Tơdang kơ dua gơñu ka ƀu đih bĭt ôh dua ñu. Samơ̆ ñu thâo ñu pô ñu hmâo tơlơi pi kian laih hăng Yang Bơngăt Hiam. Tui anŭn amăng tơlơi kơ ñu pi kian hăng Yang Bơngăt Hiam anŭn, Yôsep ñu thâo krăn kơ Mari, ñu ƀuh kơ Mari hmâo tơlơi pi kian. Yua kơ ñu ka ƀu đih bĭt ôh ñu. Ñu pơmĭn, ƀuh hiư̆m pă Mari ñu hmâo tơlơi pi kian laih. Tui anŭn tơlơi pơmĭn ñu rŭng răng amăng pran jua kơ ñu. Ñu pơmĭn hăng tơlơi hơgŏm, kâo či lui kơ ñu. Ñu pơmĭn amăng pran jua ñu či lui kơ Mari. Yua kơ tơlơi phiăn kơ amăng ană Israel lĕ, tơdah sa čô đah rơkơi dŏ đah bơnai, tơdah ñu hmâo tơlơi pi kian hlâo, arăng yap kơ ñu, ñu klĕ pioh arăng či pơdjai kơ ñu. Tui anŭn yơh, jing Yôsep ñu pơmĭn kơ gơñu yua kơ ñu phrâo djă kông, ñu ƀu pơdŏ ôh, aka đih bĭt ôh dua ñu. Samơ̆ ñu thâo, ñu ƀuh Mari pi kian, ñu pơmĭn ñu kiăng kơ lui hĭ tơlơi hơgŏm. Samơ̆ amăng tơlơi ñu pơmĭn anŭn yơh, ling jang nao pơthâo kơ ñu amăng tơlơi plơi. Ñu laĭ: Ơ Yôsep, anăm huĭ ôh, mă bĕ H'Mari jing bơnai ih. Yua kơ ană ñu pi kian anŭn mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Ñu či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi, ƀing ih či pơanăn ñu Yêsu. Yua kơ ñu či pơklaih ană plei pla mơ̆ng tơlơi soh kơ ñu. Tơlơi anai kiăng kiăp yơh. Jing amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo laĭ laih kơ pô laĭ laih hlâo. Sa čô dra pi kian či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi. Ñu či tơkeng laih pơanăn kơ ñu Êmanuel, kiăng laĭ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Tui anŭn amăng tơlơi rơpơi, ling jang ră thâo kơ Yôsep. Yôsep ñu hmư̆ tơlơi anŭn. Laih anŭn ñu dưh mơ̆ng pĭt, ñu ngă tui hăng ling jang thâo kơ ñu, ñu mă H'Mari, ba glaĭ jing bơnai ñu. Ñu ƀu đih bĭt ôh kơ dua ñu. Tơl H'Mari ñu tơkeng laih kơ Khua Yang, tơkeng laih ană đah rơkơi, ƀing ñu pơanăn kơ đah rơkơi anŭn jing Yêsu. Anai jing sa tơlơi hrăm kơ ƀing ta, ta hmâo hmư̆ laih tơlơi jơlan phŭn tơ̆ng tơlơi ta hmâo đŏk. Anai nê sa čô dra, či pi kian či tơkeng kơ sa čô đah rơkơi. Arăng či tơkeng đah rơkơi, laih anŭn arăng či pơanăn ñu Êmanuel kiăng laĭ Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng ƀing ta. Anai yơh jing tơlơi hơ̆k mơak kơ ƀing ta, jing sa tơlơi yôm phăn. Kâo kiăng kah klah čun biă amăng tơlơi ră ruai. Brơi kơ ta thâo krăn tơlơi pơhiăp Êmanuel, kiăng laĭ Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing ta anŭn. Hiư̆m pă tơlơi hơ̆k mơak anŭn, ta thâo krăn kơ anai. Hmâo sa boh lŏn čar. Ơi pơtao anŭn pơdrŏng biă mă, tơlơi hing ang tơlơi pơdrŏng ơi pơtao anŭn. Tar ƀar kar amăng čar arăng kơ rơngiao ƀu hmâo ôh tơlơi pơdrŏng, sah ñu tơlơi rơgơi, tơlơi kơnâo, tơlơi kơdư, ñu hmâo kơ sa čô ană đah rơkơi, laih anŭn ñu pơdŏ laih kơ ană đah rơkơi ñu bơnai. Ñu mă brơi bơnai kơ arăng dŏ ană ñu. Laih giŏng anŭn kơ arăng tơlơi hing ang tơlơi pơdrŏng sah anŭn. Tui anŭn jing ñu kơ pơtă kơ ană ñu, ñu laĭ: Amăng dram gơnam anai jing kâo jao kơ abih kơ ƀing ih. Ñu pơtă kơ ană ñu. Dram gơnam yôm pơphan amăng anai, tơdah abih bang bruă anai jing lŏm kơ ih yơh. Tui anŭn tơdah kâo hyu pơpă ƀing ih răng yơh, huĭ kơ arăng rai, huĭ kơ arăng plah mă, arăng ngă sat mơ̆ng ih. Tui anŭn ñu pơtă laih hlâo kơ ană ñu anŭn. Tui anŭn truh sui thŭn anŭn jing ñu đuaĭ, wơ̆t anŭn jing ñu đuaĭ hyu čar pơngiao. Tơdang kơ ñu hyu čar pơngiao hiư̆m pă, arăng hmư̆ hing kơ ñu hyu čar pơngiao, ƀing iăt nao truh pơ sang anŏ ñu anŭn. Plư mă kơ arăng anŭn, plư kơ ană bă anŭn. Jing arăng ƀuh tơlơi hing ang, arăng Jrai tơlơi rơañ anŭn nă. Arăng blah sua anŭn jing arăng nao pơ sang ñu rơkah arăng kŭt kơ ama ñu, nă, hyu čar tuai anŭn. Ñu nao blah sua tŏ. Mŭt anŭn laih anŭn ñu mă tŭ ƀing gơnam laih anŭn ñu kah hăng pơrăm lĕ kơ dua kơ nai anŭn. Jing arăng mă hĭ kơ ñu anŭn, laih anŭn arăng bắt cóc hĭ kơ ñu. Bắt cóc hĭ. Arăng mă đuaĭ pơkŏn. Tơl truh kơ kiăp kah hăng anŭn, pô pơtao ñu wơ̆t glaĭ mơ̆ng čar pơngiao anŭn hăng pă, ñu lăng mŭt mơ̆ng sang ñu. Hung hăng, laih lăng lăng tơlơi anŭn ôh djơ̆, ôh djơ̆, ƀuh ană ñu, jing arăng bắt cóc yơh. Tơdah arăng bắt cóc laih ană ñu arăng mă anŭn hiư̆m pă, ƀing ană ñu hiư̆m pă ñu jing, ƀing ta thâo mơ̆n. Tơdah arăng mă laih kơ pô kơi nai anŭn jing arăng ba, arăng brơi kơ ñu jing ngă hlŭn, arăng ngă tơnap kơ ƀing ñu pô thâo lĕ ta. Truh kơ ñu kah hăng hmâo ană bă, laih ană bă ñu jing lŏm kơ hlŭn kơ arăng sơsel đĕč. Tơl ñu jing kah hăng truh kơ, kah hăng ñu hmâo ană bă laih kơi nai ñu djai. Wơ̆t kơ ană bă ñu ană čô ñu lĕ jing lŏm kơ dŏ amăng tơlơi dưi, arăng tơlơi arăng tŭ juă hlŭn arăng nao. Ƀu thâo lĕ lui abih tơlơi hơdip ñu. Tơl anŭn tơdang kah hăng sui thŭn kah hăng anŭn. Ơi ñu kah hăng, ană, yua kơ ană ñu anŭn sui laih kah ñu ƀu thâo krăn tah, mă tĭt anŭn. Truh tơ ñu hmư̆ hing kơ ană ñu rơdjai laih, laih anŭn hmư̆ hing kơ ană čô ñu jing dŏ ngă hlŭn kơ arăng tơlơi tơnap tap, ư̆ ia pơsơi. Laih anŭn dŏ hơrơnga ñu. Tơl anŭn ơi ñu hmư̆ kơ tơlơi anŭn yơh. Ñu hmư̆ tơlơi, ta ñu hmư̆ tơlơi anŭn, ñu kah hăng ĭt nao kơ gơnam. Kiăng kơ nao song mă kơ ană čô ñu dih anŭn. Tơl anŭn ñu ba nao klŏ mah klŏ anŭn ñu nao, kiăng mơnuih kah hăng. Pơkiaŏ anŭn mơnuih ră thâo, ră anai jing gơnam kâo kiăng song mă kơ ană čô kâo. Wơ̆t tơdah kah hăng ñu soh dơ̆ ƀă kơ amĭ ama ñu mơ̆ng đưm dih, laih truh kơ ñu anai, kâo kiăng song lĕ. Tơl anŭn pô anŭn ñu thâo krăn mơnơ̆ng anŭn ƀă, ñu brơi ñu mă tŭ dram gơnam anŭn ñu brơi glaĭ kơ ană čô ñu, pơ ană čô ñu wơ̆t glaĭ pơ ama ñu, pơ ơi ñu. Wơ̆t tơdah amĭ ama ñu djai laih kơ ñu wơ̆t glaĭ pơ ơi ñu. Tơdang kơ ñu truh pơ ơi ñu hiư̆m pă. Ñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak yơh. Yua kơ ñu klaih mơ̆ng tơlơi arăng tŭ juă arăng ngă sat kơ ƀing ñu jing ngă hlŭn kơ arăng tơlơi anŭn. Tơ ñu glaĭ pơ ơi ñu hiư̆m pă, ơi ñu ƀuh kơ ñu krŭ mă ƀing ñu laih dơ̆ng ơi ñu jao ñu laĭ, ơ, ană bă, abih bang dram gơnam anai. Brơi ƀing ih gưt asăp kâo, anăm hlao tui kơ amĭ ih ama ih. Yua kơ ƀing ih tŭ tơlơi tơnap tap anŭn lĕ, yua kơ amĭ ama ih ƀu gưt ôh pơhiăp kâo anai. Tui anŭn yơh arăng rai bắt cóc laih abih tơlơi hơdip amĭ ama gih, truh abih tơlơi tơnap tap. Anai kâo song glaĭ kơ ƀing ih, kiăng kơ ƀing ih wơ̆t glaĭ dŏ hăng kâo. Wai lăng abih bang dram gơnam anai, wơ̆t tơdah gơnam anet, gơnam prŏng kâo jao kơ ƀing ih. Mơ̆ng anai hiư̆m pă, ƀing ană čô ñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Ñu dŏ hăng ơi ñu. Tơlơi drŏng, tơlơi tơnap ƀu hmâo, ư̆ ia ƀu hmâo pơsơi. Tơlơi rơnŭk rơnua ñu ƀu hmâo hmâo bruă tah. Kơnơ̆ng kơ dŏ sang wai lăng, kar măng đang hmua tơlơi anai, laih anŭn dram gơnam pŏng bĕ bĕ. Anŭn tơlơi hơ̆k mơak kơ ñu, yua kơ ñu dưi bưp kơ ơi ñu sa čô mơnuih pơtao, pơdrŏng sah, hing ang kơ tar ƀar amăng čar rơngiao ƀu hmâo hlơi ôh kơ pơdrŏng ta hăng ơi ñu anŭn. Tơlơi anai ƀu hmâo phara ôh, tơlơi pơhrăm kơ tơ̆ng krah ƀing ta ăn kơ mơ̆n. Tơdah ta kiăng sem glaĭ kơ tơlơi anai anai jing ta ƀuh glaĭ amăng tơlơi Adam hăng ơi Êwa ñu ƀu gưt asăp kơ Ơi Adai. Pơtao anŭn jing Ơi Adai pô, Adam ƀu gưt asăp ñu, tơlơi arăng yang sat anŭn plư kơ ñu, anŭn ñu lĕ amăng tơlơi soh, truh kơ ană čô ñu, laih truh kơ ƀing ta ră anai. Ƀing ta lŏm gah yang sat, hlŭn gah yang sat, lăp ta či tŭ tơlơi dŏ hơr yang sat prai ƀing ta. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai tơlơi khăp, tơlơi pap Ơi Adai ñu ƀu wơr ôh kơ ƀing ta. Ƀu wơr kơ ană čô ñu. Brơi ană ñu Yêsu trŭn rai mơ̆ng lŏn tơnah, song mă ƀing ta kiăng kơ ta dưi glaĭ hăng Ơi Adai. Ƀing ta hơ̆k mơak mơ̆n lĕ ta dŏ hăng Ơi Adai hrơi anai. Êmanuel kiăng laĭ Ơi Adai dŏ bĭt hăng ƀing ta. Hrơi anai mông anai Ơi Adai dŏ bĭt rĭm čô ƀing ta. Ih dŏ pơ sang, ih dưi iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ih nao pơ hua, ih dưi iâu laĭ Ơi Adai. Pơpă ih nao hmâo tơlơi gleh, tơlơi tơnap, ih kơnang Ơi Adai. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Hrơi mông mă mơ̆ng Khua Yang Yêsu trŭn rai. Tui anŭn yơh, tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo ƀuăn laih kơ tơ̆ng krah kơ pô laĭ đơi hlâo Êsai anŭn. Yua kơ rơnŭk đưm dih, ƀing ană Israel ñu ngă yang kơ Ơi Adai, ñu khŏm nao pơ anih ƀu khua ngă yang sang khăn. Pơyơr rơmô, pơyơr bui, pơyơr rơmô, pơyơr rơnŭ, pơyơr čim, čim hơgŏm hơget, ñu ngă yang kơ Ơi Adai pơ anih ngă yang. Ñu ƀu dưi pô ñu iâu laĭ ñu pô, ñu ƀu dưi pô ñu ngă pơ sang ñu pô, khŏm nao pơ sang yang anŭn. Anŭn yơh jing kah hăng rơnŭk đưm dih. Tui anŭn amăng tơlơi sang khăn hip pơgop anŭn yơh jing Ơi Adai dŏ bĭt, yua kơ ană plơi pla Israel đưm dih lĕ, jing hlak Ơi Adai pơklaih kơ ñu mơ̆ng čar Êjip lĕ, tal blung ñu ka ƀu hmâo hip pơgop, Ơi Adai dŏ bĭt hăng Môis, hăng gai jra Môis, Abih bang bruă tơlơi gai jra tơlơi Ơi Adai tơbĭt Môis, Môis dưi tač ba jơlan kơ tơ̆ng krah kơ ană plei pla Israel mơ̆ng čar Êjip. Kơnơ̆ng kơ Ơi Adai yua kơ ñu. Laih truh kơ ñu, truh pơ čư̆ Sinai, Ơi Adai brơi kơ ƀing ñu pơdơi. Ơi Adai pơthâo brơi kơ Môis krah hĭ hip pơgop anŭn. Kiăng kơ Ơi Adai dŏ bĭt anih hip pơgop sang khăn anŭn yơh. Pơpă kơ ñu nao, Ơi Adai dŏ bĭt mơ̆ng anŭn, tơlơi blah, tơlơi dưi, mơ̆ng tơlơi hip pơgop anŭn. Plei Yêrikô kơnơ̆ng iâu laĭ kông hip amăng juh čar. Plei Yêrikô jing anih kơjăp, Ơi Adai brơi kơ ñu hăng tơlơi kông hip anŭn, Ơi Adai dŏ bĭt anŭn, glưh abih tơlơi hip. Tui anŭn yơh, rơnŭk ană plei Israel đưm dih tơlơi blah hơget, rĭm čô ƀing ñu kơnang kơ Ơi Adai, rơkâo kwưh kơ Ơi Adai sa rĕč, Ơi Adai laĭ glaĭ ñu. Ñu phara rơnŭk ta, ƀơi rơnŭk ta anai yơh jing Ơi Adai ñu ƀu hmâo dŏ tơ̆p amăng hip pơgop anŭn. Ră anai Ơi Adai ñu dŏ bĭt rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta dưi pô nao pơ anăp Ơi Adai sa sen rĭm čô ƀing ta. Ƀu hmâo lĕ pô ƀu dưi. Anŭn jing sa tơlơi hơ̆k mơak. Hrơi anai ih ngă lĕ rơbuh amăng tơlơi soh tơlơi anai tơlơi adih. Ih ngă bơ̆t djơ̆ glaĭ. Ih thâo blŏk, ih thâo hmal, ih rơkâo, ih čŏt ŭt, ih rơkâo Ơi Adai. Ơi Adai pap brơi, ñu hmư̆ tơlơi rơkâo. Yua Ơi Adai dŏ bĭt hăng ƀing ta. Rơnŭk đưm dih tơdah ih hmâo tơlơi soh, ih khŏm mă mơnơ̆ng ngă yang ih nao pơ pô khua ngă yang, pơ anih arăng pơčah ƀơi kơh ih dưi nao. Samơ̆ rơnŭk anai ñu phara. Anŭn yơh tơlơi khăp tơlơi pap Ơi Adai jing sa tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta biă mă. Anŭn ta ƀuh glaĭ. Hrơi anai mông anai Ơi Adai ñu pơdŏ bĭt rĭm čô ƀing ta. Tui anŭn yơh, wơ̆t tơdah ta dŏ amăng hlung glăm, wơ̆t tơdah ta ngă ling tơhan, wơ̆t tơdah ta dŏ ataih mơ̆ng sang Ơi Adai, ta dưi pioh mông kơ Ơi Adai amăng pran jua ƀing ta. Yua kơ Ơi Adai dŏ bĭt hăng rĭm čô ƀing ta amăng pran jua ƀing ta. Ƀu hmâo phara ôh. Anŭn jing sa tơlơi hrăm kơ ƀing ta amăng tlam anai. Yôm pơphan biă mă, brơi ƀing ta djă kơjăp bĕ, Ơi Adai dŏ bĭt ƀing ta. Tơdah ƀing ta dŏ ataih mơ̆ng Ơi Adai, sĭt Ơi Adai ataih mơ̆ng ƀing ta. Tui hrơi ta pô ơi. Hrup hăng kâo laĭ anŭn tơdah ta ƀu gưt asăp ôh kơ Ơi Adai ta đuaĭ ataih, Ơi Adai ăt ataih mơ̆ng ta. Tơdah ta gưt asăp Ơi Adai ta dŏ jĕ Ơi Adai, Ơi Adai dŏ bĭt ƀing ta. Anŭn yơh brơi kơ ƀing ta thâo răng amăng tơlơi hơdip ƀing rĭm čô ƀing ta. Brơi kơ ta thâo dŏ jĕ Ơi Adai, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ta ƀu lui ôh, yua kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Pơhiăp Ơi Adai anai jing Ơi Adai pô pơhiăp kơ tơ̆ng krah kơ ƀing pô laĭ lui hlâo. Pô laĭ hlâo ñu čih pioh laih pơhrăm kơ tơ̆ng krah ƀing ta. Yua kơ rơnŭk đưm dih Ơi Adai ñu dŏ bĭt hăng pô laĭ lui hlâo, ƀing Êsai, ƀing Nathan, ƀing Samuel. Tui anŭn yơh ƀing ñu čih pioh laih pơhrăm kơ ƀing ta. Ră anai Ơi Adai ñu dŏ bĭt hăng ƀing ta. Tơlơi pơhiăp anai Ơi Adai dŏ bĭt anai pơhiăp kơ ƀing ta kiăng ƀing ta thâo hluh. Bruă hiam, bruă djơ̆, bruă ƀu geh, ƀu găl, bruă tơlơi hơget ta ngă soh, laĭ kiăng kơ ta thâo hluh, ta thâo kơhma̱l, thâo phaih, ta thâo bơni kơ Ơi Adai, ta hơ̆k mơak kơ Ơi Adai, yua kơ Ơi Adai dŏ bĭt hăng ƀing ta rĭm hrơi rĭm mông. Anŭn jing sa tơlơi yôm pơphan kơ tơ̆ng krah kơ ƀing ta. Hrơi anai, abih bang lŏn čar hơ̆k mơak, yua kơ rĭm čô ană mơnuih ta lĕ amăng tơlơi soh. Ơi Adai khăp pap ƀing ta, Yôhan črăn 3 jơlan 16. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ abih bang mơnuih mơnam. Tơl ñu brơi Ană ñu Khua Yang Yêsu trŭn rai mơ̆ng lŏn tơnah. Hlơi pô đaŏ Ană ñu ƀu răm rai ôh, samơ̆ či hmâo tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Anŭn jing sa tơlơi yôm phăn ta ƀuh tơlơi bơni kơ Ơi Adai brơi kơ ƀing ta. Ană ñu Yêsu lui grê pao ư ang ñu dih trŭn mơ̆ng lŏn tơnah anai song mă ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh. Tơlơi tăp năng kơ ƀing ta ƀu thâo hluh. Lu kơ ƀing năng ƀu gua đaŏ Ơi Adai, tăp năng ƀing ñu đaŏ kơ dram gơnam ñu drŏng sah prăk mah ñu dŏ pă. Hrơi anai ñu hmâo tơlơi drŏng sah prăk mah ñu dŏ pă tơma. Hrơi mông ñu djai, dram gơnam ñu, ñu ƀu dưi song mă ôh kơ tơlơi hơdip kơ ñu, ñu či nao amăng war apui. Tui anŭn yơh, hlơi kơ pô hmâo Khua Yang Yêsu. Ơi Adai brơi laih Ană ñu Yêsu anai, brơi kơ ta tŭ mă bĕ tơlơi anŭn. Tăp năng lu ƀing ta ôh đaŏ wơ̆t kơ Khua Yang Yêsu. Tăp năng ƀu đaŏ. Samơ̆ brơi kơ ta thâo krăn. Tơlơi Yêsu, anăn Yêsu brơi kơ ta lăng. Lŏn tơnah anai lu anăn Yêsu hŏ. Yêsu yang sat hmâo. Kơ lĕ thâo ƀing ta. Tơdah ta kiăng klă tơdah Yêsu Krist anŭn jing Ană Ơi Adai. Tơlơi lĕ Yêsu đôč anăm đaŏ ôh kơ pô anŭn, anŭn jing ană mơnuih lŏn tơnah. Amăng lŏn tơnah lu anăn Yêsu samơ̆ ƀu hmâo Krist ôh. Krist anŭn ñu jing pô pơklaih kơ ƀing ta. Anŭn jing sa tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta amăng tlam anai. Anŭn kâo bơni Ơi Adai kâo klah čun ngă dua klâo boh yua kơ mơ̆ng ƀing ta ƀiă đôč, anŭn kâo jao glaĭ kơ pô wai lăng. Kơ mơ̆ pơtang hiăp tui anai. Ƀing ta hmư̆ rah yơh. Tui anŭn jing sa tơlơi yôm pơphan kơ rĭm čô ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai, đaŏ kơ Khua Yang Yêsu kơ hrơi anai. Tui anŭn yơh, hrơi anai jing yôm hloh kơ abih bang hrơi, tơdah hrơi Ơi Adai ñu tŭ hrơi tŭ hrăm abih bang mơnuih ta. Bơni kơ ană ñu, ƀing ta ƀu lăp năng ôh, jing mơnuih soh sat, mơnuih glĭ grañ, ñu kŭp hăng lăng. Ƀiădah ñu hơget Ơi Adai ñu lăng ƀing ta yôm biă mă. Kâo ñu lui drơi pơtao ñu, anŭn tơlơi truh ang ñu, anŭn tơlơi mơyang ñu. Jing hơô mă kơđeh mơnuih, anŭn jing hrup hăng mơnuih ƀing ta. Hloh kơ mơnuih ƀing ta dơ̆ng. Kơ pơluă gŭ ñu pô anŭn tŭ tơlơi tơkeng mơ̆ng H'Mari anŭn. Ƀơi anih glĭ grañ anŭn, ƀơi anih ƀu hmâo hiam ôh. Samơ̆ amăng ƀing ta anai kơ ñu anŭn, hmâo mă ƀing ta tơkeng ƀơi anih war rơmô, ƀơi anih glĭ grañ. Anai ƀu hmâo. Wơ̆t tơdah ƀing ta tŭ mơ̆n ƀing ta anŭn, ƀun rin tŭ mơ̆n, samơ̆ anih ta tơkeng ăt ñu hiam hloh kơ anih Khua Yang Yêsu tơkeng. Kơ yua anŭn yơh ta ƀuh jing sa tơlơi yôm pơphan kơ Ơi Adai ñu pơdah tơlơi khăp ñu kơ ƀing ta, jing sa tơlơi yôm pơphan biă mă. Kơ yua anŭn yơh ră anai kiăng rĭm čô ƀing ta tŭ jum bĕ Khua Yang Yêsu ngă khua mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta. Pơklaih ƀing ta, hrup hăng H'Mari laih anŭn Yôsep, blung hlâo tŭ jum Khua Yang Yêsu. Laih anŭn ñu gưt, laih anŭn ngă tui boh hiăp Ơi Adai pơtă kơ ñu. Anŭn yơh, hlâo kơ kơnang grăp pran, ƀing ta čang pioh mơ̆n tơlơi iâu laĭ. Mă pran hrơi mơ̆n hă? Hă? Kơ mă pran pơtă ñu rơkâo kơ mă lĕ đĭ iâu laĭ kơđăm tơlơi čang. Haleluya, Ơ Adai Ama, Ơ Adai Ană, Ơ Adai Phiăn, sa Ơi Adai ƀing ôh Khua Yang. Ih iâu pŭt, ih wang anai čô ih, amăng tlam anai, rơkâo hrŏm hơbĭt, ơ Khua Yang ah. Tơl anai mơ̆ng ăt mă, ơ Ama, mơ̆ng ƀu djơ̆ sa hiăp ih. Amăng hră Mathiơ, črăn 2, lan 10, lan 22. Ơ Khua Yang ah, pơtô blang gơmơi, laih ih trŭn tơnah. Lui tơlơi gơmơi pơtao, tơlơi mơyang yang ih mơ̆ng adai adih. Laih mă rup, mă ană mơnuih gơmơi, ơ Ama ah, dŏ amăng anăp tap, anăp tơjuă. Laih tơkeng rai amăng lŏn tơnah, amăng anih glĭ grañ, ơ Khua Yang. Tơlơi khăp pap ih prŏng mă, ơ Ama ah, ih laĭ laih. Hrơi anai jing hrơi Êmanuel, kơ laĭ hrơi ih dŏ hơbĭt kơ ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Đăm bĕ lĕ pĕ amăng pran jua gơmơi. Laih anŭn abih bang gơmơi kiăng thâo ñă pioh, đăm tơlơi pơmĭn gơmơi, ơ Khua Yang. Kiăng mơ̆n ih laĭ laih, ơ Ama, hlâo adih, tơlơi mơnuih gơmơi ngă soh, djŏp ta. Laih anŭn kiăng nao tơlơi kơhma̱l mă tơlơi soh. Laih anŭn ñă gơnam tam, laih anŭn hlô mơnơ̆ng, či ba nao kơ tơlơi pô ngă yang ƀơi sang khăn. Samơ̆ ră anai, ơ Ama, ih pô jing mơnơ̆ng ngă yang kơ abih bang mơnơ̆ng yang kơ hơdip. Laih anŭn ih tŭ drah sat djai yua kơ djŏp čô ană mơnuih gơmơi. Laih anŭn kiăng mơ̆n, ơ Ama ah, gơmơi dưi kơhma̱l, dưi rơkâo, mă tơlơi soh, mă jua tơlơi pơmĭn. Laih anŭn kiăng ih dưi pap brơi, ơ Khua Yang. Anai kiăng mơ̆n hlâo gơmơi kiăng nao dŏ kơnơ̆ng ƀing ih dŏ hơbĭt, wai lăng mơ̆ng kŭp mă, amăng abih tơlơi rơnŭk rơnua. Kiăng mơ̆n jao anai pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. War rơmô, Yang Yêsu đưm dŏ amăng war rơmô. Biă pui đưm, đưm, đưm. Bơni Ơi Adai, Ơi Adai dŏ kơ ƀu ang ôh, kiăng dŏ bơni Ơi Adai mơ̆n. apui đưm amăng war rơmô kơnăm mơ̆. Tơm klăm lăm pô tơm krăn pơngă. Amăng tơlơi dŏ ƀing ling tơngia. Yêsu Khua Yang trŭn pơ lŏn tơnah. Rơnŭk rơnua kâo, anăm lui, rơnŭk rơnua kâo, anăm lui ư-ang kơ anăn Khua Yang ƀơi anai. Yua kơ mơnuih tơnap tap, yua khăp kơ mơnuih, kâo tơnap lui anai plơi hiam Khua Yang trŭn rai. Bơyan apui ăt Khua Yang trŭn lŏn tơnah. Ơ, anai plơi hiam hăng kâo. Bơyan apui kơ krăn bơngăt mơ̆ng anai. Plơi čŭk ta rai hăng pran jua čang rơmang. Mă yơh Khua Yang trŭn rai, tơlơi glông kâo prăp ri. Mă Yêsu trŭn rai lĕ, tơlơi ta kơ tơlơi kơ tơlơi. Bơyan apui đưm Khua Yang rai lĕ, rai lĕ ñu trŭn rai amăng kâo. Pran jua kâo Khua Yang rai lĕ. Rơkâo kơ ñu wai lăng ƀing tơlơi đaŏ. Hrơi anai jing hrơi mơak. Abih bang lŏn čar hrơi anai yơh hrơi mơak. Kơ yua tơlơi mơak. Immanuel jing Ơi Adai pô. Immanuel jing Yêsu. Dah Yêsu dŏ hrŏm abih bang djŏp ƀing ta hrơi. Hrơi anai dŏ kơ dia yơh. Haleluya, haleluya. Bơni ơ Ih Yêhôwa Ơi Adai, Ama hmei hmâo tơlơi khăp. Ama hmei hmâo tơlơi pap, hmâo tơlơi tui gơ̆ ƀing ta Ơi Adai. Hrơi anai jing hrơi dua, lơ 25, mlan 12, thŭn 2009. Bơni Ih hrơi anai hmei tơl wĭt. Ih tơkeng, Ih trŭn rai tơ lŏn ala. Ih kiăng pơklaih anăp mơnuih hmei mơ̆ng tơlơi soh. Mơ̆ng anai bơni ơ Ih, hŏng Ơi Adai, hŏng tơlơi hơdip hmei Ih pô ơ Yêhôwa Ơi Adai. Ayŏng amai wơ̆t tơdră kâo pô anai, kâo Ih, tŏh kơ Ih ƀơi kơ čih kiăng ană čô Ih, hrơi anai amai rai ƀing gŏp, Ih dŏ wăl anih anai kâo pô anai. Ih tăt laih ană čô Ih mơ̆ng Charlotte, Raleigh, New Bern, laih anŭn ƀing gơ̆ dŏ anai, amai khă ai, khă tơlơi mĭn, amai hơ̆k mơak, ƀing gơ̆ ơi kơ Ih. Laih anŭn Ih dŏ mơ̆n kơ čih kiăng ană čô Ih, dơ̆ng mơ̆ng hrơi anai. Čang amai tŭ jum hŏng anăn Yêsu Krist, tơl kĕ krê, jing pơtao kơ tơlơi hơdip amai ơ Khua Yang. Laih anŭn Ih djru amai êlâo amai mơjưh tơlơi amai pơmĭn anai, laih tăt gai čih kiăng ană čô Ih wĭt mơdơ̆m dê, arăng kơ čih dŏ lăng tat, hŏng tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo jao čih kiăng tơdră amai, jơnum guah anai, kăm anai, hăng kơngan Ih pô. Kâo pơlaĭ kâo kơnang kơ Ih, kâo bơni hăng anăn Khua Yang Yêsu. Amen. Tơdah kâo brơi tơpul biă, ƀing ta. Yeah, it's special day, right?